Mantap. Enggak, Dek. Dedek kenapa diuap? Batuk. Hah? Itu karena suka minum? Es. Makan Permen. enak enggak permen? Tapi nggak boleh. Nggak boleh. Nanti Sakit gigi. sama Ayo. Enak enggak diuap? Batuk. Bilang dulu sama teman-teman. Halo teman-teman. Teman-teman. uap yuk. Jangan takut Jangan takut. diuap. Jangan takut diuap. Mantap diuap. Cuman asap doang. Ini tidak sakit. Coba bilang. Karena ini ada asap. Iya, itulah uapnya itu. Kambing. Ini tidak sakit, bilang. Tidak sakit. Mantap, men. Gimana mantapnya, Nak? Mantap nih. Tuh. Enak kan, guys? Enak kan kak? Enggak ya, Nyok. Kamu kan tempat berjari dulu. Kamu kenapa diuap? Tapi sakit. Apa? Sakit apa? Sakit itu hati. Sakit hati. Sakit hati. Batuk. Sakit hati. Kan ini beda. Ini kan beda, senggol dong. Yang benar.